Mekapita kwa utimbo usho uvapambo mawecho na rubindu hele ndwa pandera medhumo na ngonongwa kwatwa kunina lirokuroro hokuruka mapunga yonge amba ingae hapi makanyingo katiti chinga atili uyo kuthurumuka bihekuta bya murora bya rukombo bilyambya bikakuta rumwe kehiro njambo imbo ina wobidede mbamba chire mabe karombo ngundwa ko makaya mukala ulumbo maruruka na beha karomba komhuka becha mabe kalirongundwa kadondunge wana yambingana bekotora ngamba bakalira nuli komaendo obihekuta bya murora bya rukombo bakadendubya bekupwa mu yamerorongo mbe yashiyanja chikolutsupa ndenga kutano feni na kuora ushimba fo bakwa utina ombo bakadonje bakwa utiwo chibanda bakwa utiwa katana bakwa utiwa kahonde kakashonguta ina kalumya rongwe bakwa utiwa kamunganjo no bakwa utiwa na mtiruka ya hunguwe meya kuimbo vandu wakanjiwo katiti wakwenda tawakaruona mbo hokuruka shigero odonjo podengino ndahumbo longombe hokuruka tuneko kalumenduka nanjere akamuhonga pya kehingo longombe dongundo doshura deka nyinga yo deno ngutiona ohokuruka mawe odonjo na baka mbotu hebo birembanderi wapona pula uhara maende ko vandu ayo katiti ngatuepe hate ngoma mbo ochodongunya mitete no bikarabire ayo munene ohokuruka epeyo mbundo mbinja epanjiri pelunduye bango o kalukwana na ngombe ya mundu ba balewo migo minene numbi haendo bandu hokuruka wanangwe kongwe ya nachiro ruhehe rwangu ara buko chondo da irondo longombo chikungo ndo da irondo longombo chipaseona inyangu olongo homurongo na hambo ndatu walipo longombe dachi bacha mati akolonga dhomio binene ndita polombuko barumendu chiba hama ponamba nai ohokuruka rulinga ushiruru chambonde chakaeva wacho rubandako chiuru chima chiturohwena kwa chitfadha chi wandura chitfa kwa rukwenje mwingona obakade ndumbi abe kupuhokero wotumutoto wotutito tusembo tupungu ya twalipo thembaya mukala cha mwando de imba ohia kahina hiandikilao shoba yonganda ya lukumambo kahikuma ko mutherandu na kahikuma ko mudorondu ongwe ipaka yaka hena ngwe ipaka yaka mbonde mwache onambano jotu ya puimbo wakwenda tambo bitenda mbamo muyade nwando ngutirwa no longe amolombo tamabe chocho ndundu na chombonde maya ya mukala hengali mama kademo wa mukwani ni onana wanga katu angelo kanyingoka woka titi kukalipo loka hiuba oshishipubuki thangwa toku nimi tia byatwa ko ndundo ko kashisha pyana shisha nyingirire o mashuma wahemba huna mashuma achimbicha mdhorodho kapahera ni wakamutikirwa na kapahera ni washimana munyo wanaana wanga wachikunduna na wanga wacho bashamwa hongodho bakalendu bamanganire bali omba kununa wamalenga namba kununa anga ithiwe tukwini na mwache marunga ebali akagoto wako londunge bakapona pya thekire o kalongaruwa kashimune na kalongaruwa mbingathane obandu mbehere mberi pehiko kaoko o kandiri katutara na kandiri kamutambo haba omatako na haba ondunga thengo obakade ndumbu yabe kupamwe ya mahale rombo ina atha mwera obakade ndumbu yabe kupamwe ya mungu ndambo ina ya Hosea